Molweni bandla lika Yesu Kristu, ndiyanibulisa egameni elingcwele lenkosi yethu Yesu Kristu. Masifumane namhlanje incwadi yethu ngokuka Marko chapter 4 verse 11 no verse 12. Fundeka kanje, wathi kubo, nikuphiwe nina ukuyazi imfihlelo yobukumkani bukaThixo, ke kwabo bangaphandle zonke izinto ezi zibakho ngemifanekiso, ukuze bebona nje babone bangaqiqi, besiva nje beve bangaqondi, hleze babuye ze baxolelwe izono zabo. uYesu xa ethetha ubethetha ngemizekeliso ebantwini ebeshumayela kubo, ngoba ubethetha izinto zasezulwini, izinto zombuso kaThixo abantu abangazibonanga, abangazazi. So bokunzima ukuba angabaxelela zinjengokuba zinjalo. So bokumele into okubana abenzele umfanekiso engqondweni ngayo yonke into esezulwini, ngayo yonke uThixo into ayiyo, ngoba bebengayazi into yenzeke ezulwini, bebengabazi ubukumkani bukaThixo. Njenganawe ungumzali ubalisela umntwana wakho intsomi, usukuba ufuna uba abe nomfanekiso ngqondweni yento oyithethayo, noba engayiqondi, nokuba ke engayazi, kodwa abe nomfanekiso ngqondweni wayo. Yilento uYesu Kristu beyenza apho uba ngemizekeliso abantu abangamahlwempu, abangafundanga, abangenako ukuqonda ilizwi alithethayo, bakwazi uba babe nomfanekiso ngqondweni ukuze balikholwe, ukuze babekwazi uba balikholwe, bayenze lento ayithethayo benomfanekiso ngqondweni, ngaphandle kwento ethethiweyo nento abayibonileyo, kodwa babe benomfanekiso wasengqondweni ngezulu nezinto ebabacacisela zona. Abantu ke abangabantu abafundileyo nabantu abaqondayo, ezi zinto ziye zabaxaka, bebengakwazi ukuziqonda, ngoba bona bebefuna izinto zithethwe ngokwendlela yemfundo nendlela yabo abaphila ngayo, abaqonda ngayo izinto. Ezi zinto zabaxaka, abazange bakwazi ukuziqonda. Ngoko ke yiloo nto uYesu Kristu bethetha ngemizekeliso, athi ke nina nikuphiwe ukuyazi imfihlelo kaThixo, nina nikuphiwe. Uthetha uba nina nimphiwe uMoya Oyingcwele oyena kaThixo nicacisela ngeemfihlelo zobukumkani bezulu bukaThixo, unicacisele, nifundise, nibonisa ezi zinto eziyimfihlelo kaThixo. Ngamanye amagama Oyingcwele uyalembula izulu ebantwini abakholiweyo nguye uKristu. Masiphinde sifumane isifundo sethu, incwadi yethu ngokuka Luka chapter 7, sifundo verse 22 no verse 23. Waphendula uYesu wathi kuwo, hambani niye kumbikela uYohane izinto enizibonileyo nenizivileyo, okokuba iimfama zibuya zibone, iziqhwala ziyahamba, abaneqhenqe bayahlanjululwa, izithulu ziyeva, abafileyo bayavuswa, amahlwempu ayazisunyayezwa iindaba ezilungileyo, unoyolo othe akakhutyekiswa ndim. uYesu ke icacisa uba lento yokushunyayelwa kwevangeli ishunyayelwa kwebantwini abangamahlwempu, abantu abaphuwa, habo okushunyayela kulo izwi ngokwemizekeliso. Ezi zinto zenziwayo zenziwe ebantwini abangamahlwempu ukuze bangene embusweni kaThixo, ngoba uThixo bafuna bonke abantu bakhe babe sembusweni wakhe, nabangafundanga nabangaqondi ude baqonde enesineke nabo. Yingakho kuthiwa abaneqhenqe bahlanjululwa, abantu abahluphekeleyo abo, abantu abahlutshwa zizifo, abantu abafile bayavuswa, abantu abebengeva bayeva, abantu abebengaboni bayabona. Yile mizekeliso kaKristu ayenzileyo uba bathi bebona babe bengaboni, bathi bengaboni babe bebona. Yinto ebe yaba yingxaki ebantwini abaqondayo nabevayo, kodwa izwi lenzelwe abantu abangamahlwempu, abantu ababasweleyo uba balazi, bafikelele kulazini inyaniso ngoKristu, ngoThixo nombuso kaThixo. Wena ke njengangoku ongakasindiswa, lithuba endikunika lona, zilahlele njengonye iMaria ezinyaweni zikaYesu Kristu, umamkele njengenkosi nomsindisi. Yonke into othe wayiluza uyakubuyisela yona iphindiwe uYesu Kristu. Makube kuhle ke kuwe nabendlu yakho. I hope uba ubusisekile, uThixo akublesse kuze kube ngunaphakade. Amen.